1370 ataupun 2 abad segohlom Indonesia merdeka. Maka saatnya ulama sekitar Jakarta, sekitaran Jakarta, menyoronyo Jakarta, lebih kurang na tiblah ulama, di mana watian geundang oleh Habib Hussein bin Abu Bakar. Undang li Habib Hussein bin Abu Bakar untuk berdiskusi ide di Masjid Luar Batang. Masjid Luar Batang. Dan tabah tempat di Masjid Luar Batang tersebut, Habib Hussein bin Abu Bakar undang lebih kurang tiblah ulama, di mana gopnyan ingin gepegat tabah lambang ataupun tabah tanda daripada Nusantara yang kelak menjadi Indonesia. Nyogoh merdeka lah. Tahun 1370. Maka watian ulama diskusi ulama. Yang cocok aja terhadap Nusantara pelambang. Maka watian buka berdasarkan hadis, berdasarkan ayat Quran, buka ulama. Maka ketika tengah buka-bukanya li Habib Hussein bin Abu Bakar buno geteme tabah hadis, di mana hadis tersebut entena di kitab hadis Sahih Muslim dan juga nacit di kitab Sunan Ibnu Hibban. Nah, di kitab Sahih Muslim dan padu-padu boh kitab yang lain. Antara lain Sahih Ibnu Hibban. Inan gepegah le Nabi innallaha zawalil ardu, bahawa Allah Ta'ala pernah lebih kurang ni pernah lemah le Allah Ta'ala bak nabian bumo, di mana faraitu masyarikaha wa magharibaha. Allah Ta'ala lemah bumo bak nabi, lemah bumo secara keseluruhan, mulai dari masyrik sampai maghrib ina begah. Maka watanya cerita li Nabi bahawa suatu saat antara umat lon akan jaya lagi, akan direbutnya oleh umat lon. Maka dilanjutkan li Nabi wa'u'ti tu, dan dijukkan akan lon kanzaini, akan 2 daripada mahkota ataupun gedung, di mana al-ahmar wal abyad, yang gedung tersebut merah dan putih. Maka berdasarkan hadis tersebut, mupakatlah tiblah ulama buno agar lambang daripada Nusantara ialah merah putih. Maka merah putihan kan berdasarkan cuma-cuma nyan ijtihad ulama berdasarkan hadis Nabi. Berdasarkan hadis Nabi merah putihan. Dan jauh segohlom Indonesia merdeka. Cuma ulama peka ketika Indonesia merdeka, Indonesia tahun 1945 merdeka secara cuma-cuma kan. Jauh segohlom merdeka. Maka ulama nerumus sekali. Karena Indonesia lebih kurang le abad di tengah dijajah. Lebih kurang le abad lebih jajah Indonesia. Karena kali abad lebih jajah, baik jajah le Belanda berjudul lehar tu 50 tahun. Maka watian karena Indonesia terhad ke jajah le abad lebih, ulama nerumuskan kebancara Indonesia watian ke Indonesia. Kebancara Nusantara harus merdeka kebancara. Makanya ketika tanggal 17 Juli tahun 1945, tanggal 17 Juli tahun 1945, maka watian rapatlah Pedro Ulama Indonesia. Rapat Pedro Ulama di daerah Tanah Abang. Rapat Pedro Ulama di daerah Tanah Abang. Yang mana awak opet mejak pedang tabah dia tak pegah lagi bentuk organisasi mana yang dinamakan dengan Jamiatul Khair. Pedang tabah organisasi, tabah lembaga
Jamiatul Khair, di mana keempat-empat ulama tersebut, yang pertama Said Al-Fakhir bin Abdur Rahman, yang kedua Said Muhammad bin Abdullah bin Syihab, Said Muhammad bin Abdullah bin Syihab, yang kelima Said Idrus bin Ahmad bin Syihab, yang kelima Said Idrus bin Ahmad bin Syihab, yang keempat Said Sehan bin Syihab, yang keempat Said Sehan bin Syihab. Pedra ulama tersebut. Maka telitilah oleh ulama buno. Kira-kira buno Indonesia Nusantara pakan han merdeka. Alasan han merdeka yang pertama Nusantara karena sistem ekonomi han apa halau. Urang mantang kerja paksa, di mana penghasilan hasil daripada bumi harus diserahkan ke Belanda. Yang pertama alasan han merdeka Indonesia. Yang kedua, alasan han merdeka Indonesia ialah karena Indonesia pendidikan kurang. Pendidikan. Yang kedua, pendidikan. Yang kelima karena alasan hananya tempat bernaung ataupun menyoronyo politik, partai politik hana. Ni jama jadi urang-urang ketika nak bermasalah hana tempat bernaung. Makanya hana partai politik walaupun zaman hebri pegot. Maka ketika ulama buno pedroan menan kekalan, oh ternyata alasan Nusantara hana merdeka padahal bendera ke 200 ton galikot kana bendera merah putih. Tapi pakah hana merdeka gep-tebit lah tabah-tabah. Pertama buno ialah ekonomi di Nusantara golom sempurna. Maka watian bedahlah 3 orang bernama Haji Saman Hudi. Bedah 3 orang bernama Haji Saman Hudi. Gepedanglah syarikat dagang Islam. Batun kurang belah ton derbe kurang 5, kurang belah 05. Batun tersebut angka ton rapaan nyanggap gepedang syarikat dagang Islam. Lepedang syarikat dagang Islam oleh Haji Saman Hudi. Getariklah ubina pengusaha-pengusaha agar orang obek kerja sama li dengan Belanda. Haji Saman Hudi. Ketika gopnyan kala pedang muno syarikat Islam. Titon kemudian, ton terbe kurang 6 gepedanglah syarikat Islam. Menyebuno syarikat dagang Islam. Menyino gepedang syarikat Islam. Antara lain yang pedang syarikat Islaman, 2 ro antara lain tu nalero. Di mana pertama ialah Haji Saman Hudi, kedua HOS Cokro Minoto ataupun Haji Omar Said Cokro Minoto. Don ikut terbek rentunam, maka buno gepedanglah untuk bebenali daripada untuk menguatkan politik watian. Karena buno pertama lemah segi ekonomi. Maka terjawab dengan lemah ekonomi gepedang syarikat dagang Islam. Kedua buno tentang politik lemah di Nusantara. Maka gepedanglah syarikat Islam. Yang pedang di antara lain ialah Haji Saman Hudi dan HOS Cokro Minoto. Haji Omar Said Cokro Minoto. Haji Omar Said Cokro Minoto ialah menantunya Insinyur Soekarno. Menantu Insinyur Soekarno. Gopnya lah orang yang pertama kali yang pegak songkok angka gopnya yang pegak piyah hitam. Nah, HOS Cokro Minoto. Yang pegak piyah hitam. Songkok ah. Tangoknya yang pertama kali yang mencetuskan topi ya. Buno kedua, pertama sistem ekonomi kadin. Yang kedua sistem politik kali kepada. Yang kelima sistem pendidikan. Nusantara han merdeka gara-gara pada masanya urang-urang Belanda kana rumah pula kana. Tapi rumah pula yang cuma paling berat dikhususkan kepada awak-awak Belanda. Sedangkan awak-awak Indonesia yang cuma menyana talalun eglalih betul ya. Eglalih. Cuma eglalih benda.
Maka gara-gara inan ke ulama ne undanglah para-para ahli, para-para intelektual, urung-urung cara. Batun kurang belah tiblah. Truk kuno thoi kurang belah tiblah. Gu undang watai li rapat langsung kirim undangan. Li rapat bunuh rapat ton kurang belah 05 kirim undangan. Gundanglah ulama-ulama idih dari Al-Azhar Mesir. Ton kurang belah tiblah truklah ulama-ulama na padum-padum rosyeh antara lain diketuai oleh Syekh Ahmad Asyurkati. Syekh Ahmad Asyurkati gaknya orang Sudan. Yang ketua watihan. Jak na padut roh. Ketua Syekh Ahmad Asyurkati orang Sudan. Ton kurang belah tiblah. Truk gaknya geno baru gepedit pendidikan. Pendidikan kadin. Politik kadin, watalenya secara ekonomi kadin. Tinggal pepah-pepah mentang. Ketika ke pedang organisasi bernama iaitu politik bunuh syarikat Islam, kan hana mandum urang hana mandum urang mencakup karena di tempat-tempat terbatas. Maka bakton ti kurang belah 12. Ton ti kurang belah 12. Ataupun 18 November ton kurang belah 12, maka bedah talah tira ulama bernama Kiai Haji Ahmad Dahlan. Kiai Haji Ahmad Dahlan mendirikanlah Muhammadiyah. Alasan pertama beliau mendirikan Muhammadiyah sebagai wadah di mana orang-orang menyorongnya partai politik. Jangan hanya pedang partai politik, maka pedanglah bentuk organisasi. Wadah di mana orang tapat inang permasalahan yang dihadapi oleh umat watian, jetna bak lapor. Oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan mendirikan Muhammadiyah buno 20 tahun kemudian, tepat di tanggal 21 Januari. Tanggal 21 Januari Don ti kurang belah 26. 21 Januari. Don ti kurang belah 26. Maka saudara beliau, saudara rak segi keilmuan, bahkan saudara rak segi senasab, juga mendirikan organisasi. Iaitu Kiai Haji Hashim Ash'ari. Don tanggal 21 Januari. Tahun kurang belah 26, Kiai Haji Hashim Ash'ari mendirikan Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama, NU nya orangnya. NU. Yang tujuan pertama ialah untuk kepersatukan daripada umat. Makanya orangnya agak salah. Ketika nak sebahagian tanya, menganggap bahawa Muhammadiyahan hana betul. Ataupun NU-an salah. Makanya agak kurang tepat. Bahkan karena para pendiri dahuluan ketika mendirikan Nahdlatul Ulama ataupun Muhammadiyah agar tujuan pertama umat bersatu. Umat bersatu tujuannya. Walaupun uronyo kejadian uronyo ialah umat berpecah kadang-kadang gara-gara berbeza kelompok yang HNU, hana galak yang Muhammadiyah, bahkan kadang-kadang sebahagian pemikiran danyo mentang, pemikiran bakal orang kampung menganggap Muhammadiyahan salah. Muhammadiyahan salah. Nya orang wawasan ngoknyan kurang. Menyatakan kedua-duanya beda Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah apa? Nya tanya kunut. Nya orang-orang kunut nyan kebanyakan Nahdlatul Ulama ialah kumayang tubuh pakai kunut. Tanya pakai kunut. Walaupun tanya hana secara secara kubik-kubik tamat NU hana tanya biasa. Tapi praktek NU yang kunutnya NU. Nah, meninggal nak kanduri 7 NU. Watanya nak kanduri-kanduri lain nya NU. Sedangkan Muhammadiyah beda. Muhammadiyah menan urang meninggalnya hana istilah kanduri 7. Apabila tumayang daripada tubuhnya hana kunutnya Muhammadiyah. Menyatakanlah secara keilmuan waknya berguru pada guru yang sama. Kedua-duanya. Kiai Haji Ahmad Dahlan yang pedang daripada Muhammadiyah dan Kiai Haji Hashim Ash'ari yang pedang daripada Nahdlatul Ulama NU, gure tabuh gure. Yang pertama yang paling tuha Kiai Haji Ahmad Dahlan.
Ataupun nan asli pertama ialah Muhammad Darwish. Muhammad Darwish. Muhammad Darwishan, Angka Kiai Haji Ahmad Dahlan, lahir tahun 1868. Kiai Haji Ahmad Dahlan ataupun Muhammad Darwish, lahir tahun 1868. Orangnya, dua-dua orangnya, ketika berada di Indonesia, maka berguru pada guru yang sama. Tabah gurewaan. Gurewaan ialah Kiai Haji Soleh Darat antara lain. Antara lain berguru kepada Kiai Haji Soleh Darat. Menggure nak tabah gure. Ketika umur lebih kurang 15 tahun, Kiai Haji Ahmad Dahlan berangkat ke Deh Jabut Warab. Warab Jabut. Kiai Haji Hashim Asy'ari juga umur 18, menyebunuh 15, Kiai Haji Hashim Asy'ari umur 18 sekitar 18 17 Jabut ke Deh Arab. Tok di Arab di gure yang sama lah. Tok di Arab gure yang sama. Buatlah Bak Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi orang Minangkabau. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Dan ilmu hadis Bak Syekh Mahfud At-Tirmasi. Dua orang bunuh. Bak gure yang sama di Arab. Antara lain Bak Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Nah asli Muhammad pernah khatib karena goknya pernah diuji oleh mertua goknya. Goknya ada penacara pahan je tiba-tiba ke khutbah langsung khutbah idih bak Masjidil Haram. Goknya bahkan tu menjadi imamnya Masjidil Haram uri Indonesia ke Syekh Ahmad Khatib. Ahmad Khatib angku orang khutbah nak asli Muhammad. Maka betlah Bak Ahmad Khatib Al-Minkabawi, Bak Syekh Mahfud At-Tirmasi secara keilmuan. Hashim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah, nyo gure tama gure oh. Cuma pakai cik berbeda gara-gara untuk pemikiran ijtihad beda-beda. Karena fikih luar. Ketika fikih luar, Kiai Haji Hashim Asy'ari watai gua ke kala legoknya nyo di daerah Halon. Nyo di daerah Halon cocok, di daerah Tebu Ireng bahawa cocok apabila tak terapkan lagi mazhabnya Syafi'i. Sedangkan Kiai Haji Ahmad Dahlan ke kala legoknya daerah goknya bahawa cocok tak terapkan lagi mazhab Maliki hana pakai kunut. Nyo menurut beda-beda pemikiran. Kedua-duanya benar. Bahkan menyatakan silsilah. Waknya nak ikatan saudara. Kiai Haji Ahmad Dahlan bunuh. Kiai Haji Ahmad Dahlan. Nak orang pegahan tu, kaunya ikatan nak orang pegahan tu kadang-kadang orang keliru. Dia fikir memang saudara, kan saudara dekat. Saudara jauh. Pendiri Muhammadiyah dengan pendiri Nahdlatul Ulama, ikatan saudara jauh. Hanya ketika tak kalah secara nasab, Kiai Haji Hashim Asy'ari dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan bunuh nyan gopnya na ikatan nasab. Bunuh Kiai Haji Ahmad Dahlan bin Kiai Haji Abu Bakar bin Kiai Haji Sulaiman bin Kiai Haji Ahmad Dahlan bin Kiai Haji Abu Bakar bin Kiai Haji Sulaiman bin Kiai Haji Ilyas bin Kiai Haji Murtada bin Ki Demang Juru Kapindo bin Ki Demang Juru Kapisan bin Kiai Haji Gerpek bin Maulana Ishaq. Maulana Ishaq anak daripada Ahmad Jumadil Kubra. Maulana Ishaq bunuh na anak yang lain bernama Sunan Giri. Sunan Giri na anak Abdul Rahman. Abdul Rahman na anak Abdul Fattah. Abdul Fattah na anak Abdullah. Abdullah na anak Abdul Halim ataupun Sultan Hadi Wijaya yang dikenal dengan Joko Tingkir. Goknya na anak Abdul Wahid. Abdul Wahid na anak Kiai Haji Hashim Asy'ari. Ya. Goknya na ikatan saudara. Makanya Indo bunuh na daripada penaji Sunan Giri. Yang menyatakan Sunan Giri kan anak bunuh daripada dalam urutan Kiai Haji Hashim Asy'ari ataupun saudara dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan kan cuma Sunan Giri. Bahkan nanti bunuh kan Ahmad Jumadil Kubra, ayah daripada awak bunuh mendum Ahmad Jumadil Kubra. Nyan Ahmad Jumadil Kubra menyatakan menyebunuh nani goknya bernama Maulana Ishaq. Goknya nani yang lain bernama Syarif Abdullah. Syarif Abdullah. Ya.
Ahmad Jumadil Kubra, nani yang lain Syarif Abdullah. Syarif Abdullah tinggal di daerah Arab. Yang mengatakan di Mesir tinggal Syarif Abdullah. Yang ane ngoknya bunuh Syarif Abdullah, dia tinggal di Arab. Kebetulan Mbak Tabahuro di Indonesia, yo kejadian koh daripada cerita. Mbak Tabahuro di Indonesia. Nyana Tiro Sultan bernama Prabu Siliwangi. Pokoknya daerah apa? Pajajaran. Prabu Siliwangi berkahwin dengan Nyai Subang Larang. Ya. Lahir kahwin dengan Nyai Subang Larang, lahir anak lebo. Pertama lahir Walang Sungsang tahun 1920. Yang kedua lahir Rara Santang tahun 1920. Lenyan baru lahir Raja Sanggara ataupun dikenal orangnya dengan Kian Santang. Anak lebo bunuh. Yang pertama anak gopnyan ialah Walang Sungsang. Walang Sungsang lahir 14 le. 1920 le. Nanti tentang tahun lahir diiktilafkan ahli sejarah. Yang kedua Rara Santang. Data dua agam di Roina. Kedua Rara Santang lahir 1426. Yang kelima Raja Sanggara yang agak berat diiktilaf sehingga hanya tulis dalam sejarah kadang-kadang. Raja Sanggara ataupun Kian Santang. Prabu Siliwangi puno. Prabu Siliwangi. Nyan anik gopnyan. Ketika raya Walang Sungsang, raya Rara Santang, berangkat haji wa'o. Berangkat haji. Menan berangkat haji dua aja. Walang Sungsang jak Rara Santang. Truk kedai haji tiba-tiba Syarif Abdullah juga berhaji. Menan tama-tama berhaji tiba-tiba mu jatuh cinta tu orang dua. Syarif Abdullah dengan Rara Santang jatuh cinta. Ketika jatuh cinta gepenikahlah le Walang Sungsang karena waknya wali Walang Sungsang. Hana jak ayah. Hana pegah bak ayah ke bawa pegah jamun. Menyo pegah jak haji mentang pe hajat enggapai laut. Maka wataya le menikah tinggallah Rara Santang ideh di daerah Arab tinggal. Rara Santang dengan Syarif Abdullah tinggal di daerah Arab. Nah yang mengatakan Rara Santang diubah nama menjadi Syarifah Mudaim. Syarifah Mudaim. Ubahna. Karena tinggal di Arab. Walang Sungsang wama pegah bak ayah, pegah bak Raja Buno Prabu Siliwangi bahawa adik kau berkahwin dengan tiga orang malim ideh di daerah Arab bernama Syarif Abdullah. Oleh berkeluarga wa anideh tiba-tiba lahirlah anak gebuhnan Syarif Hidayatullah. Mana lahir anak gebuhnan Syarif Hidayatullah. Syarif Hidayatullah ja'butlah lagi katanya biata ja'but berguru kepada ulama yang paling masyhur, bahkan karangan gopnya paling dikenal bernama Al-Hikam. Orang tersebut, ulama tersebut dikenal dengan Ibnu Athaillah As-Sakandari. Yang kitab orangnya Al-Hikaman bak bali abu ibu. Nah, Hidayatullah buno anu tujuh daripada Prabu Siliwangi gebut langsung inan ba Ibnu Athaillah As-Sakandari yang karang kitab hikam. Ibnu Athaillah As-Sakandari waknya geca ilmu ba Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi geca ilmu ba Abu Hasan Asy-Syazili, pendiri tarikat tasawuf Syaziliyah. Tarikat tasawuf paling tinggi Syaziliyah. Oleh kan ilmu kana Syarif Hidayatullah menyoronyo kamalim lah Syarif Hidayatullah. Menan kamalim ke cerita lemak. Cerita lemak ini kata lon kan urang Arab. Lon urang di daerah Nusantara. Ide Nusantara nak tabuh tempat, nak tabuh kerajaan bernama Pajajaran. Wo kata inan nayah nek kata. Pegah bayah nek kata ialah anik lon. Bedahlah Syarif Hidayatullah wo kena di Indonesia. Berarti hanya Indonesia lah. Wo kena Indonesia ketika wo Indonesia. Maka merompoklah dengan Prabu Siliwangi. Karena goknya bunuh kamalim Syarif Hidayatullah. Gejoklah tabuh tempat, tabuh daerah untuk tumebut di daerah Jati. Sehingga kelak Syarif Hidayatullah dikenal dengan Sunan Gunung Jati.
Sunan Gunung Jati angkat Syarif Hidayatullah. Penajis cucunya daripada Prabu Siliwangi. Bahkan pernah sejarah Syarif Hidayatullah nani inangnya menikah dengan tiro anak agam paling gagah di Aceh. Paling gagah di Aceh. Bernama Fatahillah ataupun di barat dikenal dengan Falatihan. Sehingga agaknya getaklukkan Sunda Kelapa berubah menjadi Jayakarta, orangnya berubah menjadi Jakarta. Yang taklukkan orang Aceh. Yang Jakarta orangnya yang gara-gara Fatahillah ataupun Falatihan. Yang kan Fatahullah. Yang Aceh yang taklukkan. Yang mengatakan angka menantunya Syarif Hidayatullah ataupun Sunan Gunung Jati. Jadi menjaga penaji filem-filem Raden Kian Santang yang ceritanya diambil daripada kisah nyata abad yang ke-15. Kan filem-filem cuma karangan walaupun nak dikarang maksudnya secara keseluruhan jihan. Nya emang nak sejarah walaupun nak baca-baca tai pegang-pegang. Ya, mah puno cerita puno buat cerita dari Indonesia bahawa oleh Indonesia segala Indonesia merdeka, maka pedanglah organisasi-organisasi ganto daripada partai politik antara lain Nabuno Muhammadiyah na juga Nahdlatul Ulama. Bakton teribe kuratoh peplole. Ton teribe kuratoh peplole. Maka seluruh ulama-ulama tepat di tanggal 5 Oktober. Tanggal 5 Oktober tahun 1940. Maka ulama-ulama dari organisasi yang berbeza, baik bunuh di Nahdlatul Ulama, baik di Muhammadiyah ataupun yang lain-lain yang angkana tanggalan tu. Nyom tu yang ceramah tu cikalan bab itu betul. Nyo yang ceramah ialah daripada ulamanya Nahdlatul Ulama, maka anna lagi tentera kana. Ansar, GP Ansar. Ente yang ceramah Ustaz Muhammadiyah nya wa anna lagi nyandro ente pemuda Muhammadiyah. Nyo yang ceramah contoh je zaman Habib Rizik yang ceramah yang kawal di awal FPI. Baju putih maka zaman organisasian anak-anak muda ipegat lagi bentuk tentara. Perorganisasi anak muda lagi tentara lagi latihan ni. Ni segala Indonesia merdeka. Makanya waktu tanggal 5 Oktober, dikuranglah peplole ulama-ulama ubina organisasi geca ubina anak-anak muda tersebut gepegatlah tabur penanji tabur kelompok bernama PETA. Pegat tabur kelompok bernama PETA. PETA pembela pembela tanah air. PETA pembela tanah air. Anak-anak muda pun lagi bentuk tentera lah. Pegat tentera untuk berjuang. PETA pembela tanah air. Yang entuk PETA ke lah. Yang PETA yang entuk ketika Indonesia merdeka mubah menjadi TKR. Form PETA. Nyo oleh cerita baca form PETA langguh Indonesia merdeka. Entuk ketika Indonesia merdeka nyantuk berubah PETA menjadi TKR. Tentara Keamanan Rakyat. Dari TKR untuk baru mubah dalam TRI, Tentara Rakyat Indonesia, yang baki baru mubah menjadi TNI. Kan TNI orangnya asal daripada PETA. PETA ialah para khususnya le santri-santri. Ulama contohnya ulama Nadayah. Yang dari dayah tersebut santri-santri pertama dalam PETA. Yang untuk mubah menjadi TKR, menjadi TRI dan bahkan untuk menjadi TNI. Yang asal pertama ialah daripada santri. Bahkan pendiri pertama, je tak pedah pendiri pertama ialah tiro daripada apa penyebutannya? Tiro pengajar. Tiro guru yang tingkat madrasah ibtidaiyah. Guru anak mit bernama Sudirman. Nanti dikenal dengan Jenderal Sudirman. Dan Jenderal Sudirman ialah orang yang keramat. Yang Jenderal Sudirman. Bahkan dalam sejarah. Enggaknya dalam sejarah bisa menghilang Jenderal Sudirman. Apakah sejarah yang betul ataupun hana? Ketika PKI itu. Waktu PKI yang nak talahnya. Menang PKI yang nak talahnya. Hana betul PKI.
Ketika orang minta Jenderal Sudirman, nyan Jenderal Sudirman ha tu ha plung le, maka gebedah ge pakat awak-awak tentera awaknya utama mak tabah rumah yudu. Ketika le yudu, watanya yu baca ratib. Itama PKI yang ikalan orang tengah meraktif itanya, oh Sudirman, oh Jenderal Sudirman, padahal Jenderal Sudirman yang pimpinan ratib. Saking keramatnya agaknya bahkan tupuk mata halumah bawa PKI yang Jenderal Sudirman. Kan jelek-jelek Jenderal Sudirman ah. Kan cuma urung-urung biasa, nyan ialah ulama. Urung yang tersebut madrasah ibtidaiyah. Jenderal Sudirman. Tadi segala bunuh langguh Indonesia Merdeka mentang. Lu ciptakan peta. Lu ciptakan daripada pembela tanah air. Maka tahun kurang belah 45. Hampir-hampir Indonesia Merdeka. Watai hampir-hampir Indonesia Merdeka. Maka watayan gepegat rapat leh. Yang diistilah yang kepohonan dengan BPUPKI. BPUPKI. B. Badan. P. Penyelidik. U. Usaha-usaha. P. Persiapan. K. Kemerdekaan Indonesia. BPUPKI. Badan Penyelidik Usaha-usaha. P tabah ada persiapan ke kemerdekaan Indonesia. Nampaknya bukunya ada perlu ni dah buku sejarah bakulan ni ana. BPUPKI. Maka wate tanggal 30 tampi 16 Juli. Tanggal 30 tampi 16 Juli yang ke nyan watean ke rapat BPUPKI yang ke ina. Tanggal 30 tampi 16 Juli tahun kurang belah 45 rapat BPUPKI. Diundanglah tokoh-tokoh. Baik Bung Tomo, baik daripada Bung Hatta, Insinyur Soekarno, dan tokoh-tokoh dari agama. Yang tokoh agama diundang. Nah perwakilan bunuh Nahdlatul Ulama. Perwakilan Nahdlatul Ulama maka diwakilkan oleh tiro daripada anak Kiai Haji Hashim Asy'ari. Kiai Haji Wahid Hashim. Dari Nahdlatul Ulama, gejak Kiai Haji Wahid Hashim. Dan juga dari Muhammadiyah. Dari Muhammadiyah, gejak Kiai Haji Abdul Qahar Muzakir. Dari Muhammadiyah, jak Kiai Haji Abdul Qahar Muzakir. Dari syarikat Islam, atau menokal heboh, jadi apakah ke nyanyi partai politik ataupun watenya disebut dengan organisasi heboh. Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, syarikat Islam. Muhammadiyah diwakilkan oleh Kiai Haji Wahid Hashim. Nahdlatul Ulama diwakilkan oleh Kiai Haji Wahid Hashim. Muhammadiyah diwakilkan oleh Kiai Haji Abdul Qahar Muzakir, sedangkan syarikat Islam diwakilkan oleh Kiai Haji Agus Salim. Syarikat Islam diwakilkan oleh Kiai Haji Agus Salim. Nyo Kiai Haji Agus Salim diplomat yang begitu hebat katanya. Bahkan dia belasan bahasa je katanya. Saking hebatnya. Dia tidak ulama, saking hebatnya belasan bahasa je. Sampai diundang daripada gedung PBB pegang apa. Maka watai lihat, inan ke watai rapat BPUPKI ulama serta tokoh bangsa gerumuskan nyo ke pancara apabila Indonesia merdeka, Indonesia akan merdeka berdasar undang-undang daripada negara. Inan ke diciptakanlah undang-undang yang terbitlah 5 buah sila. 5 buah sila. Sila yang pertama berbunyi ketuhanan dengan syariat Islam. Ketuhanan dengan melaksanakan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Yang sila pertama le rapat BPUPKI. Yang tu ada akhir. Ketuhanan yang Maha Esa. Ya, sila yang pertama, yang lalu sila pertama, ketuhanan dengan menjalankan syariat Islam bagi setiap pemeluk-pemeluknya. Ya, sila pertama. Ketuhanan dengan melaksanakan syariat Islam bagi setiap pemeluk-pemeluknya.
Dan sila pertama, sila kedua, sila kelima dan sampai sila yang kelima tu. Tapi nak bakir baru. Bakir gara-gara nak tidur daripada tidur tokoh daripada klan Islam di daerahnya nak talah oleh Papua tua tu daerah apa. Nak tokoh goknya hanya setuju apabila nak kata Islam dalam Pancasila yang 5, nak kata-kata Islam hanya setuju goknya ya hapuskan, maka baru hapuskan menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Oh, dengan setuju ulama. Ulama setuju bahawa 5 buah silaan setuju. Sehingga 5 buah sila tersebutlah dicantumkan watian sebagai piagam Jakarta. Wajib sebagai undang-undang watian. Karena goh merdeka lah. Menjadi piagamnya Jakarta. Dan oleh ulama-ulama bunuh kalau ciptakan sila. Nyan baru entre. Bak tanggal 17 Agustus. Tanggal 17 Agustus. Don tikurang belah 45 tepat di tanggal si kurang Ramadan. Ba uro Jumaat poh tiplo. Di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Inan ke pengumuman lah tentang kemerdekaan Indonesia. Yang pengumuman ialah Soekarno. Tanggal 17 Agustus tahun kurang belah 45. Di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Yang inan ke tepat di Potiplo, inan ke pengumuman tentang Indonesia merdeka. Pekan je harus 17. Pekan han 18. Pekan han kurang belah. Karena ijtihad ulama bahawa kemenangan umat Islam di Uro Jumaat 17 Agustus bertepatan di kurang Ramadan Uro Jumaat. Makanya akan jelas-jelas 17 Agustus lah. Karena gejak dengan momen Jumaat. Karena umat Islam, jaya umat Islam Uro Jumaat. Makanya ijtihad ulama Pak Insinyur Soekarno bahawa deklarasi daripada kemerdekaan Indonesia harus Uro Jumaat. Bak bulan Ramadan lah. Bulan di mana bulan yang paling mulia. Ketika pengumuman ni dihadiri oleh paduk-paduk orang, disiarkan di media-media ada radio. Disiarkan nanti setelahnya bak koran-koran disiarkan. Nyampak Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Nomor 56 menunjukkan kan bak jalan. Ketika waktu pengumuman kan bak jalan pecit bak tabah tempat, bak tabah rumah di mana rumahan ialah wakaf daripada Habib daripada Yaman. Rumahan wakaf daripada orang Islam Habib Yaman bernama Syekh Farad bin Martak. Indonesia watian, Indonesia cuma serikat. Sedangkan di Indonesia Aceh, watian Aceh nak pemimpin ro. Nanti daripada Daud Berai. Sedangkan Papua nak pemimpin ro, Jawa nak pemimpin ro, mata-mata nak pemimpin ro. Nak pemimpin ro. Pajan masa Indonesia nya bahkan jamuan dikenal dengan RIS, Republik Indonesia Serikat. Jamuan Indonesia dikenal dengan RIS, Republik Indonesia Serikat. Jadi kan lagi orangnya. Pajan masa Indonesia berubah menjadi NKRI, ke NKRI jamuan RIS. Pajan masa merubah menjadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, tahun dikurang belah 50. Tahun dikurang belah 50. Maka watenya ulama-ulama dan juga tokoh-tokoh bangsa diketuai oleh Muhammad Nasir. Ulama-ulama dan juga tokoh-tokoh bangsa diketuai oleh Muhammad Nasir gepegat mosi integral. Mosi integral lebih kurang di bentuk surat di mana Inan mengajukan Indonesia Bekle sebagai Republik Indonesia Serikat tapi BNKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi yang pimpin di tabah Bekle na pemimpin-pemimpin no. Bekle na nyo raja Aceh na raja ro, Ino na raja ro, Jawa na raja ro. Bekle pecik bertabah berbentuk daripada kepresidenan.
Sehingga orang diciptakanlah NKRI, gajukan di konstituantenya nak telah dia. Mosi integral gajukan di konstituante. Inan ke disahkan di parlimen. Konstituante kan parlimen. Nyoronyo DPR lah, DPR RI ya. Dan kemudian isahkan lewat ketika isahkan baru Indonesia menjadi kesatuan. Baru pimpin di orang. Jamun hana. Sedangkan burung Garuda yang ciptakan burung Garuda ialah Sultan Hamid II. Yang ciptakan burung Garuda nyan Sultan Hamid II. Pakan kau nyan gecak burung Garuda sebagai lambang Indonesia karena pertama dengan burung Raja Walinya Sayyidina Ali. Makanya ente menyatakanlah masing-masing dari burung Garuda baik ente secara sayap ji, secara penaji, secara bule ji. Kau bule ji kan nak bule. Nyan nama makna ro. Yang sayap ni per sayap 17. Apakah 17 gara-gara temayang tiura malam 17 rakaat. Yang peran oleh Sultan Abdul Hamid nak isyarah roh burung Garuda.